Ассалаумағалейкум достар, қазір біз Warface ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Яғни менмен бірге бүгін Қасым Жомарт және біз RM ойнайын деп жатырмыз. Ал ендеше бастайық. Қасым, сен не үшін Рексің себебін айтпадың ғой? И? Не? Жоқ, кетшім. Сайпалшын ғой. Сен мен біле унижать етіп отырсың. Жоқ, сен өзің ойындайсың ғой Ракекенді. Ойындамаймын біле. Қасаннан бер. Иди нахрен, бля. Қасаннан бер. Иди нахрен, бля. Сөйлеме маған, бля. Күліп қалдым, бәне. Сөйлеме, бля. Мен сен сөйлесім, арласпай. Мен тоқта сұрақ қойшы, тағы бір рет. Сен мен айтпадың ғой, қалай бомбить ету керек, себебі не деп оны? Блядь, ол үшін, блядь, ерекше способностьтер керек, блядь. Ол үшін, блядь, ерекше андай не керек. Тоқта. О, қазір айтасың, не үшін? Қазір сөзден кейін, блядь, дейсің. Өйткені, блядь, өйткені мен қазақпын, блядь. Өйткені қазақтар, блядь, дейді, блядь. Қазақтар дондай сөз жоқ қой, блядь. Сен, блядь, мен тоқтаттым, блядь. Я был, бля, хочешь, бля? Бля, все, арла стоим, бля. Ой, бля. Бля, я бы сделал мой... Бля, мана, знаете, теперь мана. Иди нахрен. Сюзня, тут там, бля, ох, я голову на хатке, блин. Пацан, перши, бергиши. Чмо. Э, блядь, чмо ваше ватное, чмо. Ахрен, блядь, ты не рак. Не в базаре. Рахал, блядь, ван. Я тебе болезнь снайпер. Э, шығар, блядь. Шығар, блядь, түсір жердің мен. Иди нахрен, блядь. Шығармаймын, иди нахрен. Эй, бля, қалонды өшірді. Сөрден түсің, лоқсың, бля. Иди нахрен. Сөрден түсің, лоқсың. Осы иди баласы болып. Баласы болып. Эй, блядь. Иди нахрен, блядь. Чему я? Сен рак тогда вырастет толстый. Бессмертный мумы. И кет нахуй. Парень. Не автосин. Ай, чмо, бля, я где диду нахуй стрэч. А? Бля, было ротор, я чё ротор. Цени не важно. Хаяхнул, не иди. Приди. Брюшни. Корподи. Эй, бредей, около мы нам шахша энергия. Эй, бред, ближний войдя, медик трал, хочешь? Граната! Давай, Касм, давай, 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 давай. Хэтчет, хэтчет. Дабл килл. Шелеме моя, блин. Правильно, кеми, сука, блин. Иди нахуй. Кеми, блин. О! Минчах доллар. Ты мам, броня вышла. Ты был сессисами, был. Так-то там есть. Трот. Исчезал бы снова скуп засесси. Трш. Трш. Хара-хара. Или. Ой, вот ты. Бля, ну сука, прицельный долбоёб. Иди нахрен просто. Сен, ДСС мен крысовать эти инде просто лосы? Енді, бля, не істейсің, бля. Шашатым, бля, өмірінде. Шаша. Бәрі қырым келек менде, бля. Менде сенде мұл. Я тоже хочу, бля. Отсюда, отсюда. Ой. О, хопа, блядь. С тобой все будет. Бля, мне, бля, она, да, есть мене. Менде сечу, бля. Басынан аттың өлмеуі бірақ оғанан жүзінші.
Режим өлтірді. Егіре дұрып қалмын. Кірді ану, кірді, кірді, кірді. Мама, кейчу. Еба. Много кетчу нахрен. Менде данды кітаруға ғанда бару. Не, ек. Блядь, граната ақты. Я атты болмай, отты қосам мой главный пеш. Кетчер мой опыт. Харам, шиши. Давай там. Хорошо. Кай, че ты от меня нерде? Она бәрі храм шиши. Менен шығадын. Осымен достар, біз бүгіндікі видеомызды аяқтаймыз. Бұл видео тащит ету жайлы емес, оту жайлы емес, жай ғана қасымның бомбит етуі жайлы болып шықты. Егер осындай видео ұнаса, лайк қоямыз және комментария жазамыз. Және сау болыңыздар. Кетші нағырыны, сөйлеміш үлем. Ема, он үшкі көтеріп тұстаған сол. Ема, ема демеш, блядь.